Bihuna ane sampai telang kari tangka. Angka sampai ini wantu temen kono. Hai ada dolrok oh hasaka otong gai tai tamrok nongna tongko shiro. Gobang ma khelek khenaka bihik besai no kibi kelang mani besai bihik no kibi kelang mani tai onyo selabai kari tang mani besai buti joto na kibi ui. Amohai rok le gobang ma khenaka but amohai Camai bai samai je khari thango honai tini no poila khnao dolro o hasakao gothang tongsak jorate mokol bai khunjor bai busik khnana nang no busik nuk na nang no tamon rok nung na tongkho sawi phana mallia dolro buskang thangang ke je nuk bani je khnamani bai no sawi man lai sinai to kwani hin thanga ke an bi bai chongo ang saime an samai ke samai nuwa to owen pore an samai bihing na bothare che an bihing talangai bi no si tong na po Tabuk, omahai, tapi aku tolong lihat kesep, aku tolong anak botana, aku saime ya abo. Samai hendak believe kaya, bini oklog buska mungsa seri naya woi, bono believe kaya tong mele tabu o samai banyak bihing no tui karzaka, tabu o samai hinjang nai tam kaya tong sinai. Bobo da taise bini samai jibbe kari thang shiro abole wansuk le tong na bos ya ani bihing no nahar mano ke a kitam bini bihing no nahar me tong sa ang bo samai jib no thang na harai nei wansuk tong khana bobo tabu je phai tong mane o jaga mayung rung nai mayung tang be ko bolong tang be ni bisingo je a jaga chakri khai tong nai rok mayung rung nai rok phada phai ke tabu jorate ang sungta khadanga na sabang media sible media khatang khaba anta sungne tam non sungme deba logo bokra kharam lo an nungsung tam dor ka ba nongni hat kaham de baga sang ka ham baga ya ta suna na engke na sungai saba tang khaba mayung phai tam da mane kan sungta sungi tayang bor kang dong ai buita berglam nu da yam den chadi da ta sung wa sir sa nu media khatang khaba nu media khatang khaba ang tundang me walai na phai ble nong ma jaga ko khoti paran khajing ma diabno sable kok ta bang nang ba Oro ang kono mungsa sana kere aro norok no saiman sinai oro ni saboni chaya saboni kaham abo norok no buji wan sugui comment khlai sadi Korani lebak sa si lok siyo to siyo korani na naran nuk bala ala korai rong nun bai hauman bak sa khai si musuk siyo haro ka nai musuk mo ane thu musuk tabo hai ba nirong le YouTube blog video khaye hanai blog video ni mungoi asuk bihia tongmung phunukdani bihia kok sanani morok no nai serengdi ako nang public buskango amhaike kok sanani nang lachilia abang gosi naharka nang tabuk nini busak bai nini mukhang bai okok sanani nini boys bai okok sanani teda musang jakbana teda musang Ako nang lachilia nini ma babu bekra nini busani man somana nargi phana lachina sereng sidi nang bahai lachiang ba asuk boyos nang haike kok sanani haike video sagi public buskango nang haike video sagi blog ni mungi kharap kok sanani nang nungya kok sanani bihia tongmu phunungnane Oma atom satam bura sada phaye yoir phai odo si phai to hamle tok tu she ta khumbutu Hai borong munishur butui tuyo tini no puila nukho ang ke palang naina musunglia ama hairo mokol rok soko gisi kana khai tong sinai ang naina musunglia o mokol kol ni tong ma bai no jalango nugya mani ni fan nugo amun theke ang soko gai kana ke tong man chau Iko nukhade tising jao ke sarok rohoka je tuisa kosok munam tongma jagao Sendri bising roina hor kaham jatana no Dolro hangke thangnai salo o video no ang je upload khaimani o video jaga kisa community guideline tongo abaga YouTube ano o video no remove khai horka tangai hingkangke o video jaga ang kaisa promotion ni bagai kaisa game ni bagai ang norok no sajar hingke o jaga ang paid promotion use khaijagya abagai o video no YouTube chajagya angai remove khai horka so nakardi abo ani kisa mistake tongo hingke YouTube chajaglia remove khaika hangke dol rok tinin bagai asung nung sinai thangnai salo je video kaisa upload khaimane o jaga kebo ros rok khaijag hnai joli wita tongni abo just kaisa entertainment ni bagai se akon sapri hinya ke tai sabna tam hnai ba
Sapri no sapri hanya ke tai sabono hanai ya sapri hanjak ma da nung joli ya sapri hanjak ma no khnawoi joli tongke ya leithung tongdi tobo nung kahamai monoi tongdi thangna jaga ma ya ke leptin no go thangi thang tongdi ani video ni tolawo comment khlaiye nini joli ma phununga jaga ya leptin bisingo haboi nung leithunga se abosi nini jaga nini sapri mokhang boni buskango phununga abosi nini samu